जेंटलमैन, चेन्नई के कामराज डोमेस्टिक टर्मिनल में आपका स्वागत है। इस समय बाहर का तापमान करने के लिए धन्यवाद। आपकी शाम शुभ हो। जय हिंद। Welcome to Chennai's Kamraj Domestic Terminal. The temperature outside is 31 degrees Celsius. SpiceJet is pleased to announce yet another before time arrival. You may now use your mobile phones. For your own safety, please remain seated with your seatbelts fastened until the captain switches off the fasten seatbelt sign. Please dispose used masks and gloves at the biohazard waste bin which are available at the terminal exit. We thank you for flying with SpiceJet today. Have a wonderful evening ahead. Jai Hind. सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए आपसे निवेदन है कि किसी भी सामान को हाथ न लगाए और आपस में दूरी बनाए रखने के लिए लेदर पर या कोच में बने मार्किंग्स को फॉलो करें। अपना बोर्डिंग पास सुरक्षा जांच के लिए तैयार रखें और अपना मास्क, ग्लव्स इत्यादि एयरपोर्ट से निकलने तक पहने रखें। धन्यवाद। Keeping social distancing in mind, please remain seated until the row ahead or behind you have not deflated. Avoid touching any surface in the cabin and follow the markings on the leather and a coach to maintain distance while deplaning. Please keep your boarding pass handy for security check and continue wearing your mask, gloves, etc. even while at the airport. Thank you. WhatsApp में भी बिहार का